Хәерле көн! Башкорт интернеты яңалыктары вакыты итте һәм һеҙҙең менән мин Наҙгөл Ғәлиева. Ике аҙна дауамында бәйләнештә сайтының төркөмөндә көсөргәнешле алыш барды. Ниндәй яҙма апрель айының иң шәп видео таҫмаһы исеменә лайыҡ булыр икән? Тауыш биреү инде тамамланды һәм һөҙөмтәләр яһарға ваҡыт етте. 5-нче баҫҡыста Ғилман Ишкининдың шиғыры менән Алина Ғәлиева. Һағыш баҫһа, йоҡо ҡасһа, текәләм йондоҙҙарға. Серҙәремде мин күптән үк һөйләгәнмен уларға. Йәшереп торор һүҙем юҡ. Ҡыуанысым, шатлығым йөрәккә инеп торһа ла, һүнгән йондоҙ атҡыһы. 4-нче урында бар илде хайран ҡалдырған Зарема Шәйхетдинова. Уның шәп сығышына тағы берҙе күҙ һалайыҡ. Бер алманы 5-кә бүләйек, беребеҙ өсөн беребеҙ үләйек. Ну, браво! Браво! Тәүге 3 урын өсөн алыш ҡыҙыуыраҡ барды. Тәүге көндәрҙә беренселекте бирмәһәләр ҙә, дөйөм мәрәйҙәр һаны Шәһитулла менән Зөлфәрҙе бары тик 3-нче урынға ҡалдырҙы. Ауыл хужалығын әлеге ваҡытта үҫтереүҙәре тамамланыу артында. Әсәй, һөт ебәр! Ҡаймаҡ ебәр! Егеттәр бит тура эфирҙа ҡамасаланы. Кефир ебәр! Ойотҡан кәрәк, ойотҡан. Егеттәр. Сәлам! Ауыл хужалығын тамамлау шулай да быйыл уңыштың мул булыуына өмөт итә. Ағай, сәлам, мин егеһен ҡайтырмын. Азат Ғәлиуллин, Тау-Тау хәбәр өсөн. Әйе. Райком командаһы менән Азамат нөктәре араһында алыш кемдең дуҫтары күберәк тигән лозунг менән барҙы ахыры. Көйәрмәндәр тауыш биреү туҡтағас та һаман мәрәйҙәр йыя. Ҙур булмаған арауыҡ менән Райком 2-нче урында тороп ҡалды. Егеттәр, зинһар бойоҡмағыҙ. Ни тиһәң дә Азамат ныҡымышлығы менән күптәргә таныш. Ғафур! Нимә? Тур! Команда йөрөй! Проверка килә хәҙер! Ой, әттәгенәһе! Эй! Ҡайынағыҙ, ҡарағас, нисек була инде ул шаянда уйнамағыҙ. Һәм беҙҙең лайыҡлы 1-нче урын. Сынаяҡҡа ҡуй видеояҙмаһы башҡорттарҙың сәйгә ҡарата һөйөүенә маҡтау йыры кеүек яңғырай. Беҙ еңеүсегә артабанда ҙур үрҙәр һәм яңы сағыу шаян таҫмалар теләйбеҙ. Сынаяҡҡа ҡой, сынаяҡҡа ҡой, сынаяҡҡа ҡой. Һөтләп эсер инем ҡалала булһа минең мал проспекта мал көтһә мине тәмләп сәй эсеп тә туям. Ҡарәле һин аны был һөт түгел, был химия һағынһам ферма бар минең телефонда. Дуҫтар, әгәр дә интернет киңлектәрендә башҡорт телендә ҡыҙыҡлы видеояҙмалар осраһа, беҙгә ебәрергә онотмағыҙ. Бәлки тап һеҙҙең яҙма киләһе тауыш биреүгә эләгер. Әлегә мин һеҙҙең менән хушлашам. Һау булығыҙ!